85 sentimos na aumento sa kada kilo kan liquefied petroleum gas o LPG, epektibo na puun kan Mayo 1. Mga nagagamit kaini agrangay anasambitan ng aumento. Ang detalye kaya naramuntas sa pagtutok live ni Chris Novelo. Chris. Jesse, kung kasuod may rollback sa presyo kan mga produktong petrolyo alagad ang liquefied petroleum gas o ang LPG. May aumento sa paglaog pa sana kan bulan na Mayo. Tulong beses kada bulan nagpapakarga ng LPG ang laundry shop na ini sa Barangay San Felipe, Naga City. Panginot kaya na ginagamit sa laundry shop ang LPG sa dryer o pampaalang kan mga nilabhan na bado kan sa inda mga customer. Kaya agrangay kaini kan maaraman na nag-aumento nin 85 sentimos ang kada kilo kan LPG. Masyado na pong naglangkaw yung gas nun yan, sir, kung madadagdagan pa po yan ng per kilo po. Kasi kung yung sa previous nga po nung 28 ng April, 50 kilos na po, 3,550. Paano pa po kaya kung madagdagan pa ng additional per kilo po? Puun kaya kan Mayo 1, may aumento ng 85 sentimos sa kada kilo ng LPG o 10 pesos sa kada 11 kilogram sa tangke. Bantang may 48 sentimos man na aumento sa auto LPG o 5 pesos sa kada 11 kilogram sa tangke. Kanya-kanya naman na diskarte ang mga konsumidor sa panibagong paghiro sa presyo kan LPG. Siguro sa serving na lang kami babawi kasi kung madagdag man kami ng price, alanganin. Panigurado po kasi nung last po na naglangkaw, nag-additional po kami ng 5 pesos po kada load na po yan sa dryer. Jesse, ninhuli sa halangkaw na international contract price ang rason sa paglangkaw kan liquefied petroleum gas o LPG. Kunya na Mayo kaya kung may mangyayaring pag-aumento o pagbaba sa presyo kaini sa masunod na bulan, depayan madeterminaran ka na Department of Energy din hulita madepende pa ini sa magiging hiro duman sa international market. Jos Mabalos, Chris.